Li şeşî nehê 2020 an ku berî du heyva ye ku li demjimêr nehî şevê tometbarekî piştî karê xwe yê tawanê kirî dema min kiriyê û ser nav çavê xwe girtîn qesta malekê kiriye li taxê Masîkê li senterê bajêrê Duhokê û yekser qesta wê malê kiriye û ji ber ku zaniye ku kes çi zelam li vê malê nînin tenê jin li mal in çûye jor ve û bi gefkirinê bi rêka tehdîdê ev jine tirsandiye û kojmê 3 milyon dînarên Iraqî û her wisa bihayê nêzîkî 25 milyon dînara zêr jê wergirtîne ku ji qase înayne derê û ev tometbare piştî tawana xwe encam dayî reviye û çûye parêzgeha Mîsil. Belê piştî polîsên Duhokê, polîsên Nehêlana Gunehbariyê û polîsên belgeyên tawana li cihê rûydanê amade bûyn, yekser dest bi dîvçûn û vekolînê kiriye û şiyayne bo mawê heyvekê piştî mandîbûneka zor şiyayne tometbarî destser bikin û vî tometbarî dan bi tawana xwe kiriye û li dîv bendê 443 ji yasayên sizayî hatiye destserkirin û hatiye rewanekirin bo dadgehê. Me divê li vêrê bêjin yanî evî tometbarî sererayî hindê ku navçewet xwegirê dabûn û amadekariyê baş kirin bo tawanê belê pa tawana wî ser negirtiye û tometbar hatiye girtin û dê gehîte sizaya xwe.